tuaj de txiv no, tuaj de txiv nqis xees. Hnub no yog vas thib, hnub no vas thib 22 na, 22 lub 8 hli ua zoo nkauj tiag tiag li os. Zoo nkauj tiag tiag li na. Tsam no poob lawm, kuv noj tsam no. Kiag tsam no. Koj los thaij kuv noj he. Video tuav, tuav li. Koj twb ua tau los? Tuav li. Sub su txiav, sub su txiav, cov no sub su noj rau plab. Dhia rau qhov muag mas ntsim cuag kua txob. Pom qab, pom qab. Qab sab plaws kuv tsis khoom peb koj li, qab sab plaws. Ntau tas tas li. Tus ntawd na. Koj lab tiab. Rov qab tab sis muaj ntsis tom qhov ncauj. Tag nrho peb pab no tuaj de ua ke na. Peb yog, peb kuv pom yog 24 leeg. Kuv lub, kuv lub, muab los rau kuv tuav tau. Tus no yog peb tus poj nais na. Tus no yog peb tus poj nais. Ho peb tus nkas xeem no yog cov chef saib peb ntag na. Tus no yog poj nom ho cov ntawd cov chef me na. Cov no, cov ntawm no yog cov lub noob na. Cov lub noob tag nrho nyob ntawm no. Tus no, tus no mas keej tshaj plaws li na. Lub no yog kuv lub. Li no xwb.